Namsan Tsara Rung kawn, htawng dam 2000 ning jahkrat ai ma hpe, Mandalay ma htawng de sa kau ai shiga, San mung Tingdung daw, Namsan Muklung kaw, asak 14 ning re ai, Tsang Mazat Jawng ma langai hpe, Myen hpyen dap Hkamaya 77 na hpyen hpung ni, rim la nna, TNLA hte matut mahkai ai ngu, n tara ai uhpung uhpawng hte matut mahkai ai pungma, 71-2 hte, tara chye wat htawng dam 2000 ning jahkrat kau sai re. Myen hpyen dap Hkamaya 77 na, Bumu Myin Mang Mang Su kawn, Namsan Tsara Rung kaw, tara shawk shawn nna, tara agyi Zaw Zaw U kawn, pungma 71-2 hte, htawng dam 2000 ning jahkrat nna, Mandalay ma htawng de, sa dat ai re hpe chye lu ai. Mai ai yan hpe, lai wa sai October 5 a shani kaw nna, Myen hpyen dap Hkamaya 77 na, hpyen hpung ni, rim woi mat ai rai nna, nhtoi 7 ya jan gaw, Namsan kaw Myen hpyen dap ni rim woi da ai re. October 30 ya shani gaw, Namsan Tsara Rung kaw tara shawk shawn nna, dai shani jang, htawng dam jahkrat jeyang dat ai re hpe, buga masha ni tsun ai. San mung Tingdung daw kaw, Myen hpyen dap kawn, tara shawk shawn nna, pungma sanit langai hte, munggu buga na, hpungtau Dumdaw Nawng La hte, sara Lang Jaw Gam Seng hpe mung, htawng dam jahkrat lai wa sai re. Ndai zawn tengman ai mabyin, tara ai lam ni gaw mat wa nna, Myen asuya a tara jeyang ai lam gaw, Myen hpyen dap a lata kaw sha re ai majaw, ya na rim hkrum ai ma hpe bai dat ya na matu, seng ang ai lahta tsang tara rung de, tang shawn sa wa na re nga nna, Ta-ang Upade Network hpung ni kawn tsun da ai.